Ku KIA no ta kai bou di DOW, e ta kai bou di presupuesto di hustisia. Toevallig pa nos el a sali bon ku tal ta e minister di hustisia, dus esei ta algu ku nos ta bai monitor, pasobra nos tur sa ku KIA ta den un situashon deplorabel i nos no por tin un correctieinstituut ku nos ta bisa ku nos ke traha riba nos personanan. Nos ta manda nos prisoneronan, nos kier pa nan wòrdu korigí den KIA, anto e lugá no ta bon hiká den otro, pero no ta bon hiká den otro tampoko pa e kuidadó di preso. Nos tin demasiado kuidadó di preso awor aki na kas ku burn out, pero ta e struktura di trabou ta loke ta kosando e kona aki. Lokual nos ta mirando ku nos falta hopi den sosiedat awor aki ta proyektonan bèk pa rebibá proyektonan bèk pa 12 miners òf pa muchanan entre 12 ku 15 ku por ta nèt pa leinan hasi algu nan no ta kulpabel òf pa leinan no ta strafbaar, sigur si bo ta bou di 12 bo no ta strafbaar, pero nan ta kometiendo aktonan ku ya kaba ta gewoon kriminalidat. I kon nos ta bai prevení pa e muchanan aki por sigui bai mas leu? Ama traha ku kasonan ku muchanan ku tempu di 12 aña ta por bai biaha ku nan kai será, nos no por a hasi nada ku nan i yama ku nos awor ki nan ta será pasobra nan tira otro den kabes. Dus si bo no pak aan e problema awor aki, e ta bai djis sigui emperea. P'esei Futuro awor aki ta bezig ku un lei tambe pa wak kon nos por haya e Minister di Enseñansa i Hubentut òf sido full e minister pa commit ku un frakshon di nan begroting pa por reaktivá bèk e after school programs. Esei ta e úniko manera ku nos ta wak ku bo por, uno, yuda e muchanan yega na máksimo potensial. Anto ora nos ta papia over di after school program nos no ta papiando di programanan solamente di deporte, pero tambe pa hinka arte den dje, STEM projects i músika, pasobra no ta tur mucha ta gusta deporte, tin muchanan ku tin otro aktividatnan ku nan ta hopi bon den dje, pero pa por commit ku e begroting pa bin bek ku programanan ku tur mucha, si bo no ya kaba ta den un un after school project, bo tin algu awor aki ku bo ta bai hasi. Pues esei ta e lei ku nos ta bezig kuné, no a gewoon valt uit de lucht, e ta algu ku den Parlatino nos a discuss tambe bia pasá, ku rond den regio bo ta wak ku that is the way to go pa traha den prevenshon. Si nos kier wanta nos muchanan, ku nos ta bisa nos kier yuda pa e muchanan ki tin un kalidat di bida elevá, ku nos kier zòrg pa e muchanan keda afó for e kriminalidat, keda afó di usa droga, esei ta e manera ku bo ta hasiel. Komo kriminolog nos sa ku sosiale bending, ku mas bending, mas ku e mucha ta sinti el e parti di komunidat, ménos geneigd e ta pa bai kometé un akto di kriminalidat òf pa bai riba droga, pasobra e ta sinti el ke ta parti di algu. Anto esei bo ta mesa awor aki ku lamentablemente hopi mucha dor ku di sirustashonnan òf nan mayornan tin ku traha òf nan no tin manera di yega na deporte òf nan no por afford nan deporte, no ta hasiendo nada.